ada salah satu binatang yang juga memiliki manfaat yang bagus untuk dijadikan sebagai pakan ramuan burung kenari, yaitu cacing. Bagi sebagian besar manusia, cacing merupakan binatang yang menjijikkan, tetapi perlu Anda tahu bahwa kini banyak juga yang menggunakan cacing sebagai obat penyakit tipes, terutama bagian medis yang telah meramu cacing sebagai obat. Bukan berarti kita harus memakan cacing, namun ada cara-cara tertentu untuk pengolahan cacing. Sedangkan untuk burung kenari, cacing bisa langsung diberikan tanpa pengolahan, dan akan kami berikan sedikit caranya untuk sobat yang tertarik memberikan cacing untuk kenari kesayangan Anda. Sebelumnya, mari kita simak terlebih dahulu apa saja manfaat cacing bagi kesehatan burung kenari. Adapun manfaatnya adalah sebagai berikut. Cacing sangat bagus untuk kesehatan indukan betina yang baru menetas dan membesarkan anakannya. Cacing juga dapat menjadikan stamina burung menjadi lebih fit dan agar tampil prima, maka tak heran bila banyak yang memberikan cacing untuk burung kontes. Cacing juga dapat memancing atau memicu suara burung menjadi lebih jernih dan bagus. Jika melihat beberapa manfaat cacing ini, maka harus tahu cara memberikan cacing yang tepat untuk burung kenari kesayangan. Dan cara pemberiannya juga harus disesuaikan dengan manfaat tadi. Berikut selengkapnya, untuk kenari indukan betina, cara pemberiannya adalah dengan menjemurnya terlebih dahulu sampai benar-benar kering, kemudian dilembutkan atau dijadikan tepung. Lalu, campur bubuk cacing tersebut dengan tepung roti maupun tepung jagung, dan tambahkan sedikit air dan aduk hingga merata. Sehingga terlihat seperti lumatan atau bubur. Nah, berikan lumatan tersebut pada kenari. Untuk kenari kontes dan agar suara kenari menjadi bening, maka lakukan prosesnya seperti cara tadi, yaitu dijemur hingga kering, lembutkan, kemudian campurkan dengan pakan yang berupa biji-bijian. Lalu tambahkan madu dan kuning telur, ini akan menjadi ramuan yang sangat ampuh untuk kenari kontes. Itulah beberapa penjelasan mengenai manfaat cacing bagi burung kenari lengkap dengan cara pemberiannya. Semoga sedikit tips dari saya ini dapat berguna buat sobat kenari mania khususnya. Yang terpenting adalah memberikan perawatan terbaik secara rutin setiap hari, mulai dari memberikan makanan favorit terbaik, memandikan, melakukan penjemuran, dan mememasternya.